Kwonka Mister Life Hello. Kabaka nonshemeza. Baby. Yes, darling. Oh, today is Valentine. Nkimanyi leero olunaku lw'abaagalana. Surprise. Mbu surprise. Mbu surprise. Surprise kiki eno? Kiraba agaaso kitunula ng'abafu. Ogenda kuleetera surprise y'ebimuli. Ondabira ddala nga ndi class y'ebimuli. Ondabira ddala mbu ndi mufu bamutadde wali bagenda kuteekako ebimuli ku coffin. Oba ondaba mbu ndi kinyonyamu mubisi. Eh? Kirabika haza kikuruza omutwe nk'ekyozi. Kikuruza omutwe nk'ekyenyanja kyonka kiri aho kifiire omutwe nka sitoovu. Haza ngu nooyashama orikashamira obukye nanka n'okuzimu. Noompeereza ota ebimuri nyowe ndi class y'ebimuri mbwa we. Eby'okuheereza abakazi tokubimanya okuna kuza kumpeereza ebimuri kasasiro. Otaragaruka kuza kundeetera ngu nongira surprise z'ebimuri. Ngu aza kukyaro. Haza kuza kushwerwa mbwenu iwe okasherekyereza abaashwirwe nkagwa n'eky'amaizi. Hmm? Nkagwa n'eky'amaizi nkasherekyereza aba eh. Noshusha oineyo puraani endiijo sweetheart. Nakushemererwa love. Webare kwija hati watandika surprise yo niyo egi egi niyo webare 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 omwojo wangye haza ninkukunda ninkukunda munonga bambi mbwenu ekirikututaanisa neeba eri rupaga Ruhanga Kandi nyowe mbwenu ka ngambe amazima na n'ebi naaningamba byona naaninzaana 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 webare naaninzaana Reka tumazaane gye webare munonga happy valentine's day my love love you so much.